Yog hnub no ces rov qab tuaj khwv, rov qab tuaj ua yus lub tsev teb. Tsis muaj tsev teb nyob mas nyuaj tshaj plaws li na. Hnub no tuaj txog ces tsaus ntuj, tsaus ntuj ces ntsaig khoom rau saum tsev no kom tag, yuav kho chaw daim viam viam rau wb pw. Hmo no ces wb pw no, wb pw no yam wb laj ntsaig khoom dhau lawm, yuav ntsaig cov twj no mus los mus los mas ntshe tab kaum yus thiab ntshe yus laj tsaws mus tsaws los dhau ces wb thiaj li pw. Nag hmo ces wb ua txog yuav luag ib tag hmo, ua tau me ntsis ua tau cov las tav pem xwb. Ces thaum tag kis no sawv ntxov ntxov ces wb thiaj sawv los ua dua. Ob leeg ua xwb mas kuj sab thiab tiam sis kuj tsis sab thiab. Ces lam muab thaij ce me ntsis no, lwm hnub yus tej me tub me nyuam thiaj pom hais tias thaum ua lub tsev teb no mas khwv npaum cas thiaj tau. Txawm ua tau tsis tshua ncaj los yog yus lub ces yus lam nyob, yeej hais kawg li lawm. Ua tsev teb tab sis kaw ntoo npaum cas los kaw tsis txaus li. Ces cia ua ib siab muab ua kiag es mam rov mus kaw ntoo dua los ntxiv rau, thiab ua kom tau tsev viv tsev da dej tas mas lwm hnub tuaj nyob mas thiaj li pom qab nyob na. Ok, ntawm no ces wb txiav ib co txiag, wb ua cov las tav ncig ntug tas lawm, ces wb thiaj txiav cov txiag no coj los pib xov ncig ntug sab uas yuav ua txaj pw na. Vim tias teb chaws no mas tsov loj heev, koj tsis xov zoo mas ib tsam ntshe tsov yuav los muab yus ntsiab li. Ces yuav xov kom ntom nti mas thiaj tau luag tuaj pw zov teb na. Lub ntuj los kuj tsis pab thiab, los nag kawg nkaus zoo qhov twb vov kav xim tas lawm. Ces wb thiaj li xov ua dog li dig li no xwb. Sab tim no mas wb twb tsa ncej pua lawj me ntsis, wb yuav ua lub qhov viv thiab lub tsev da dej rau sab pem no na. Lwm hnub yog tias muaj kwv tij neej tsa tuaj xyuas yus los luag thiaj li tau chav dej siv, thiaj li tsis tshua txom nyem heev. Ua tsam no ces 18 moos yav tsaus ntuj, lub hnub twb yuav poob tiag tiag li lawm ces ua ib siab so, so mus pw. Tag kis wb thiaj li rov qab sawv ntxov tuaj ua seb puas tau wb lub chav dej no. Maj mam ua xwb. Ua yuav luag muaj peb hnub nkaus ua tau li no xwb nawb. Ua mas hauj lwm mus qeeb kawg nkaus li na. Ces yuav li no lawm xwb lauj, xov li no ces ntsaig khoom ces yuav mus tsev lawm, vim tau ntau hnub lawm, yuav mus tsev mus zov yus vaj yus tsev thiab, lwm zaus yus mam rov qab tuaj ua dua na.